Yog lub 7 hli, vas thib 20, vas thib 20, 7 hli vas thib 20, 2020 na. Kuv yog Peev Xwm Lis, es kuv thiab kuv poj niam wb raug me ntsis corona na, tiam sis tau los hnub no yog 14 hnub lawm. Hnub no ces yeej yog better lawm, yeej yog zoo los lawm ntau. Kuv ces hais tias yeej zoo kiag li lawm tiam sis poj niam tseem noj tsis tshua tau mov tsawg, poj niam tseem ib nyuag sab zog. Tiam sis hais txog tus corona ces wb raug los ces yeej sab kawg lawm. Kuv mas tsis tshua sab heev pes tsawg tiam sis kuv poj niam mas sab kawg nkaus, tau mus hoo maum emergency ob lwm lawm, mas yeej noj tsis tau mov li. Tham qhia no rau nej cov kwv tij neej tsa sawv daws hais tias qhov dim tshaj plaws ces yog nim nyiaj tswb cov tshuaj na, thiab maj naus xwb na. Nim nyiaj tswb cov tshuaj yog zis na, zis thiab ua haus zis, thaum twg koj siab ceev ces haus zis thiab haus maj naus xwb na. Noj maj naus ces li ntawd ces pab koj na. Qhov hnoos no ces koj kuj haus tshuaj, cov tshuaj peb tug chij kuj pab koj thiab, Robert Thompson los kuj pab thiab. Tham no xwb os. Kuv yog niam Peev Xwm os. Kuv tau tus mob corona no hnub July 6 los txog rau tam sim no. Hnub July 4 ces hnub ntawd peb mus, yog kuv lub birthday ces peb mus ua, kuv cov me nyuam ua kuv lub birthday ces peb mus ces cia li, xyov yog kuv tau mob kuv mus kis mob rau kuv cov me nyuam cas hnub no ces los rau hnub July 4 ces rau July 6 no ces July 5 no ces kuv cia li pib no ces pib hnoos ces cia li mob los mus txog rau hnub no, mob los mus txog hnub no, hnub no ces yog hnub kuv sawv tau tuaj nraum zoov na. Es kuv yeej pw tau ob peb hnub no thiab kuv twb mus emergency no mas nws tsis yog tias kuv ua tsis tau pa mus tab sis yog kuv sab kuv noj tsis tau mov es kuv mus xwb ces mus ces lawv muab lawv dai ib nyuag taub dej rau kuv ces kuv rov qab los tsev lawm xwb ces kuv los ntoog kuv tim tsev no ces kuv yeej tsis xav noj ib qho mov li, kuv yeej tsis xav haus ib pas dej rau kuv lub qhov ncauj lub qa li ces kuv tsis muaj zog li ces kuv yuav hais tias kuv yuav rov qab mus emergency dua no ces kuv cov me nyuam hais tias lawv tsis pub kuv mus lawm es kom kuv kav tsij noj zaub noj mov xwb no ces kuv noj tsis tau ces kuv ntoog ntoog tau ob peb hnub no ces nag hmo kuv thiaj li ho thov thov Vajtswv thiab kuv muaj ib tug niam tsev ho thov thov Vajtswv thiab qhia kuv thov Vajtswv thiab ces wb thov thov Vajtswv tag ces no hnub no kuv thiaj li mloog kuv ib ce zoo ces kuv thiaj li ua mov noj tas ces kuv thiaj tawm tuaj dob kuv tej nyuag nroj ntawm no ces kuv tuaj nim no nte tshav ntuj ntawm no kom kuv lub cev sov es kuv thiaj li muaj zog no ces hnub tab tom tuaj nte tshav ntuj ntawm no na. Es nej leej twg ho pom no los ho nim no xyaum thiab. Tus mob no mas yeej tsis paub hais tias yuav dua ntshe peb txhua tug yuav tau raug tag nrho los tsis paub li na, txaus ntshai tshaj plaws li. Tus mob tuaj lawm ces txo kiag yus lub zog xwb, yus txawm yuav muaj zog npaum li cas los mob ib hnub kiag xwb ces koj lub zog tag nrho li ces koj txoj siav yeej yuav tu li lawm xwb na. Es qhia nej paub no, nyias ces ceev faj nyias, kav tsij nyob hauv tsev los looj hnab qhov ncauj txhua txhua hnub txhua hmo li lawm. Tsev neeg tag nrho tsis yog tus twg mob looj tus ntawd xwb, yuav tsum looj txhua txhua tus na. Es yog leej twg raug ces leej twg thiaj paub hais tias tus mob no mob phem npaum li cas no na. Es qhia nej paub li ntawd os lawm, txaus ntshai tshaj plaws li os. Es hais no rau nej paub es yog muaj caij los kuv mam li muab kuv cov tshuaj los qhia rau nej. Es kuv nim no kom nej pab mus npaj tej tshuaj ntawd cia txog thaum kawg yus tis yus, yus ib leeg xwb los yus thiaj li tau noj na. Koj paub tias yog mob no yus mob kiag lawm ces yus yeej tsis xav pub yus tej me nyuam ib tug neeg los tis yus li. Yus tus txiv los nws nyob nws, yus nyob yus xwb, es nyias noj nyias, nyias pw nyias. Yog tias tsis sab heev ces hu foos tau sib tham, yog sab ces ntshe nyias nti nyias, nyias mus nyias li lawm xwb. Yeej txaus ntshai tshaj plaws li na, qhia no nej paub os lawm. Hais no xwb os.